This is the Batmobile from 1989, from the Batman movie, من فيلم Batman movie 1989. The owner is Ahmed Al Attar from Dubai. That's the one. زي ما انتم شايفين. سيارة رائعة جدا. هاي هي هيك، هاي هي هيك، هاي هي هيك. Batmobile، سيارة الباتمان from 1989. هاي هي. Jet fuel only. جميل جدا، very very beautiful, magnificent، رائع رائع رائع.